الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم القيامة أما بعد فيا عباد الله أوصيكم بتقوى الله لعلكم ترحمون فقال تعالى في القرآن الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون وقال تعالى يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما وقال النبي صلى الله عليه وسلم من صام رمضان وأتبعه ستا من شوال فكأنما صام الدهر صدق الله العظيم وصدق رسول النبي الكريم ونحن من الشاهدين والحمد لله رب العالمين. Hadirin Islam jemaah Jumat yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Kembali kita bersyukur di siang hari ini atas segala nikmat yang diberikan Allah Subhanahu wa taala kepada kita dan bahagia. Mudah-mudahan setiap daripada nikmat yang Allah berikan ini bisa menjadikan sarana kita untuk beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan kehadiran kita di siang hari ini semoga mendapatkan ridho dan pahala daripada Allah Subhanahu wa taala. Amin amin ya rabbal alamin. Salawat dan salam sama-sama kita kirimkan buat junjungan ala Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Besar hajat kita, semoga kita, ahli keluarga kita nanti di padang mahsyar di akhirat dikenal oleh baginda Nabi SAW dan beliau memberikan syafaat kepada kita. Mengawali khutbah kita di siang hari ini, Fatih berwasiat kepada diri Fatih sendiri dan kepada kita semua jamaah yang hadir. Marilah kita terus meningkatkan iman dan takwa kita kepada Allah. Dalam makna laksanakanlah semua kewajiban yang Allah perintahkan. Jauhilah dan tinggalkanlah larangan dan pantangan Allah. Apabila dua kerja ini sama-sama kita lakukan, insya Allah kita akan selamat di dunia dan kita akan bahagia nanti di akhirat. Hadirin Islam jemaah Jumat yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Baru saja tamu Ramadan berlalu daripada diri kita. Puasa 1 bulan yang Allah Subhanahu wa taala perintahkan kita kemarin dan telah berakhir dengan datangnya 1 Syawal. Tiada harapan kita semoga puasa yang kita lakukan di bulan Ramadan kemarin dan masuknya 1 Syawal menjadikan kita orang-orang yang mendapatkan ampunan Allah Subhanahu wa taala. Pada ini sedang jamaah Jumat yang dimuliakan Allah. Tujuan dan target daripada Ramadan kata ulama ada 2. Yang pertama adalah takwa. Barang siapa yang berpuasa maka dia akan menjadi orang-orang yang bertakwa di akhir Ramadan, di akhir puasanya. Yang kedua, barang siapa berpuasa kata Nabi, maka asbab daripada puasa itu Allah akan mengampuni dosa-dosanya. Kira lahu ma taqaddama min dhanbi. Itulah target daripada Ramadan. Dan kita masing-masinglah yang tahu apakah dua target dan tujuan Ramadan itu berhasil kita atau tidak. Maka kita sendirilah yang paham akan kualitas daripada ibadah Ramadan kita. Kalau sempurna kita melaksanakan ibadah puasa di siang hari, kita lanjutkan dengan amalan sunnah di malam hari qiyamul lail, yaitu sholat tarawih dan witir, kita sempurnakan ibadah-ibadah lain, maka insya Allah tujuan dan target daripada Ramadan akan berhasil kita raih. Takwa adalah orang-orang yang berhasil dengan Ramadannya. Dalam bulan Ramadan dia takut kepada Allah. Dalam bulan Ramadan dia yakin kepada Allah. Dalam bulan Ramadan dia mudah mengamalkan perintah-perintah Allah. Dia mampu menjauhkan dirinya dari perkara-perkara yang diharapkan oleh Allah. Maka berhasil di Ramadan akan terlihat datangnya Syawal. Dia terus beribadah kepada Allah sebagaimana dia beribadah di bulan Ramadan.
Inilah orang yang berhasil dengan Ramadan yang dikatakan mendapat gelar la'allahum tattaqun. Yang kedua, orang yang mendapatkan ghufira lahum ma taqaddama min dzambi. Orang yang berhasil dari Ramadan orang yang mendapatkan ampunan Allah. Maka tidak ada pemberian yang Allah berikan kepada seorang hamba melebihi daripada ampunan. Kalau ampunan sudah Allah berikan, maka selesailah masalah-masalah seorang hamba di dunia, apalagi nanti di akhirat. Kemudian hadirin, ada 3 ciri-ciri berhasilnya Ramadan. Ulama mengatakan ada 3. Yang pertama, berhasilnya seseorang daripada Ramadan yang adalah terbukti di bulan sesudah Ramadan, yaitu dia terus beribadah kepada Allah, istiqamah dalam amalnya, sebagaimana dia melaksanakan ibadah di bulan Ramadan. Di bulan Ramadan dia jaga sholat 5 waktu. Di bulan Ramadan dia mampu mengendalikan hawa nafsu. Di bulan Ramadan dia mampu membaca tilawah Quran. Dia banyak bersedekah. Dia banyak mengingat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dia banyak mengingat dan membantu orang-orang sesama. Dia merasakan kesusahan orang yang lain. Itulah orang yang berhasil pada bulan Ramadan. Akan terbukti pada dirinya di luar Ramadan. Apakah tanda itu ada dalam diri kita? Kalau ada, maka itu termasuk kita orang-orang yang berhasil dalam Ramadan. Yang kedua, tanda orang yang berhasil dengan Ramadannya adalah orang yang terus beribadah kepada Allah, karena Allah Subhanahu wa Ta'ala suka kepada seorang hamba. Ketika dia selesai beribadah, maka Allah beri taufik untuk merasakan ibadah yang berikutnya. Ketika kita Ramadan berhasil, kita mampu menjaga daripada ibadah-ibadah di bulan Ramadan, maka setelah bulan Ramadan Allah berikan kekuatan juga kepada kita sebagaimana kita melaksanakannya di bulan Ramadan. Maka orang yang berhasil dalam Ramadan yang kata ulama, Allah beri taufik di luar bulan Ramadan untuk melaksanakan ibadah yang dia laksanakan di bulan Ramadan tersebut. Dan yang ketiga adalah dia peka terhadap sesama. Dia merasa bahwa sesama manusia adalah syarat atas daripada penerimaan ibadahnya. Karena kita tidak hanya beribadah semata-mata kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, tetapi ibadah sesama pun harus kita laksanakan. Maka bulan Ramadan telah mengajarkan kepada kita saling berbagi, saling memberikan akan kebutuhan orang lain. Maka di luar Ramadan pun juga terus dia berupaya dalam rangka sosial, dia mengamalkan ibadah-ibadah yang berhubungan dengan manusia. Inilah salah satu, ada 3 kategori orang-orang yang berhasil pada bulan Ramadan. Kemudian hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, di bulan Syawal Allah Subhanahu wa Ta'ala memberikan ibadah kepada kita. Barang siapa man shama Ramadan wa asba'ahu sittan min Syawal fa ka'annama shama ad-dahr. Barang siapa berpuasa Ramadan kemudian mengikutinya dengan 6 hari di bulan Syawal, maka pahalanya bagaikan berpuasa setahun penuh. Maka kita disunahkan untuk melaksanakan puasa 6 hari di bulan Syawal setelah bulan Ramadan. Barang siapa yang berpuasa 6 hari di bulan Syawal, maka seolah-olah dia berpuasa selama 1 tahun. Maka ini adalah kesempatan yang mesti kita raih. Puasa 6 hari di bulan Syawal, pahalanya sama dengan puasa 1 tahun. Berniat kita ajak ahli keluarga kita untuk sama-sama mengamalkan puasa sunnah 6 hari di bulan Syawal. Hadirin sidang jamaah Jumat yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian bagaimana kita merawat daripada ibadah-ibadah yang sudah kita lakukan di bulan Ramadan. Karena ibadah yang kita lakukan di bulan Ramadan itu akan terbukti berhasil tidaknya kita 11 bulan, mulai daripada bulan Syawal nanti sampai bulan Syaban sebelum datangnya Ramadan di tahun yang akan datang. Maka istiqamahlah, teruslah beribadah kepada Allah, karena kehidupan kita di dunia adalah kehidupan yang menentukan akhirat kita. Akhirat, kalau kita kembali ke akhirat tanpa membawa amal, maka kita akan mendapatkan perlakuan, akan mendapatkan pengadilan nanti di akhirat. Kita akan menerima kesusahan, menerima penderitaan. Seandainya seorang kembali ke akhirat tidak membawa ibadah, tidak membawa amal, maka dia sendirilah yang nanti akan rugi di akhirat. Maka untuk itu hadirin yang dimuliakan Allah, istiqamah terus beribadah kepada Allah. Dalam artian di samping kita berusaha untuk keluarga kita, di samping kita
berusaha untuk kehidupan kita. Jangan sampai tinggalkan ibadah, jangan sampai kewajiban kita kepada Allah kita lupakan. Karena kalau kita kembali kepada Allah tanpa mengamal, itulah kerugian yang sebenar-benarnya. Kemudian hadirin yang muliakan Allah Subhanahu wa taala, di samping kita di bulan Syawal ini saling memaafkan, kemudian kita menziarahi, itu tujuannya adalah untuk saling memberikan, menghalalkan atas segala kesalahan-kesalahan kita. Kita saling memaafkan supaya nanti di akhirat tidak ada menuntut di antara kita. Apabila kita manusia melakukan kesalahan kepada Allah Subhanahu wa taala, maka Allah ketika kita mau beristighfar, kita mau bertobat kepada Allah, akan ampuni segala dosa-dosa kita. Tetapi yang berhubungan dengan manusia, yang berhubungan dengan sesama, Allah Subhanahu wa taala tidak mau mengampuni dosa kita sebelum kita meminta halal, sebelum kita meminta maaf kepada orang yang kita zalimi. Maka untuk itu, Syawal adalah bulan yang kita berziarah. Syawal adalah bulan yang kita saling memaafkan. Jangan sampai ada di antara kita ada kesalahan, ada pernah kita buat, kita pernah menzalimi tetangga kita, kita pernah menzalimi orang lain. Maka inilah kesempatan kita untuk meminta maaf. Karena nanti di akhirat, di padang mahsyar, ketika ada orang yang datang menuntut kepada kita, maka setiap pahala kita akan diberikan kepada orang yang kita zalimi. Maka untuk itu hadirin, di samping kita beribadah kepada Allah, jangan sampai kita menzalimi orang lain, kita saling memaafkan sesama kita. Semoga Allah Subhanahu wa taala jadikan Ramadan kita kemarin menjadi Ramadan yang terbaik, dan semoga Allah jumpakan kita dengan Ramadan berikutnya. Karena Ramadan dalam satu bulan di tahun kalender Islam adalah satu bulan yang penuh dengan keberkahan, yang penuh dengan pahala, dan rugilah orang yang berada dalam bulan Ramadan tapi dia tidak mendapatkan ampunan daripada Allah Subhanahu wa taala. Semoga Ramadan tahun 1445 Hijriah kemarin menjadi Ramadan yang terbaik bagi kita dan menjadi asbab daripada Allah Subhanahu wa taala ridho kepada kita semua. Amin. Amin ya rabbal alamin. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullah li wa lakum wa sa'iril muslimin wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad wa barik wa sallim ala Allah ta'ala amri sahabati Rasulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah Rabbil Alamin, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dahu. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'du. Fa ya ibadallah, usikum bi taqwallah wa ta'atihi la'allakum tuflihun. فقال تعالى في القرآن الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. وقال تعالى: والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين.
اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا يا كريم. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم إنا نسألك إيمانا كاملا ويقينا صادقا وعلما نافعا وعملا متقبلا ورزقا حلالا طيبا. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم اجعلنا من أهل العبادة ولا تجعلنا من أهل المعصية. اللهم اختم لنا بحسن الخاتمة ولا تختم علينا بسوء الخاتمة. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. والحمد لله رب العالمين. عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. ولذكر الله أكبر. أقيموا الصلاة.